Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasisu mahausangom Yambung Konseng tarani palsuba tangkak amok puduna lakchari bayam punna taminarasi Priti khangbagi thongna loisilaklabra kaptuna imunglomda langtana chinsingi tawi adubu luwangna dongi masamdo tap pairaga leimaida jingthai nangmu ngamba nangmu kiba nupi sei sangsarsidda leitrene Karama makhalgi datuna sarakpa nupino nangbo Priti hanggatna mamai phaunon khalakpa ngamdana leiringai wangthui changlakduna kudombi thillaga masu ngangba yausalakle asokkuina aibu kadaida soiba yaure haiduna sangomna binamit aniduna kuyenginglaga badanam kaya su pikiba natro adugai tei mamal yambuna yumsida kitan thokpikiba ngasi ni yumsida andalon tawba lakpasidine itei maleiramgani haina khanduna lakibare aduga nangmakna itei magi mafam phawa pibidana tantok pikrabako asok phataba nupi nangsibu karama makhalgi nupino ngasi samasida nupina nupi bu hanthana yenglabadi nupa khoi mayamna so nupi gi thagwangda thangapangam kidro mema kappana loikri henjagi maichak amaromdana malyagi maichak yenglu uruba khudeng magi sumaral chawna leitaba natte phizi du nampi marik singdo taithok na Priti gi manakta changsilakle inem gi bema inem de lori dana nangna jingtharamba komsidagi inem de hawat kangkhat pangamaroi ni hai inem de lori hai hai te pomloi hek lori dana inem gi bema makongno pring kaunduna kappado raga wangthoi de khoidau do thetlebani yare nang maso aduk pukchel pukbi macha sing muchap manaba meeting da yengmungam dabi Akhoi property pomna maki ming kanagi ming dalai hai baso aina chapchara khangi wadu kha khairam laga sangrang ma khot laktena jinglaga mapana thokre luwang de pomna makhu oi hore magi nupi gi maral sibo kupsin gadra magi maral mention gadra ikai bana loire ngasi mangonda atamna na ningai tawraga saurami ba misakse magi he mariam khagi manaw ni khanbada amuksu siningwa pokle Taina fam khangda Priti da on dona taiselle Nangla loida silaro law hawjuksu nangla loina silo Kopangna on dona thajillaga sumanglumda mangak pairaga lagdana inki Priti di masado haifet excelanga optuna tushinbadu uraga luwangna mangol mathaktagi law tharakle Chalo noy agi deligi punchi mahingdoda hingba tamluro Siri Manipur ni Manipur da nangi duguma chalugi mafam leite Chalo si Manipur ni Noi gumba kayada loina mangthoklabare Shaudana lawraklibado machit ama phangba manaduna khumnudrei maralna mapot pharabanina Shum leibaduna de oiraroi khangladuna pokhawgalanga gate lan bahawkre Lawang amugdang khonjaw thadaraga lawrakle Nangai ga loina rabani Punsigi oina nangbo aina lawshin balakani haidu madine Never Priti tanatana makhongdo madi phajin mangamje Maibu phina koptuna thamluba Fizangdo maina chak thoraktuna maigi masak urakli afaba mari ma oiraga de yumgi phunak lairuda pushinduna irat payabani adubu Priti ge de pomnamak arimbani amot bana pik thalaba punsini asamna Priti mapam namdamda khong thangjin bahawrakli Eris leirambada uraga makhongnu chap lepe Eris phok hawgalakli machebu uraduna kudoraja kai chaloino sithalak bani mapok lekhibra Eris machigi mamaido mannengli Iche kadoroge namai namit kado ipompomi ibaiga khanarakbra Priti shut kap thorakle khanadeda kaigi khanarude iraldugi phangbadandine Eris tu khangdabanina samnung mana loikre Sumane ek dechebu tathi tawina tawbiraga sida tharakpa yabra phai ai chaluge kaino pamisida seng hangdoknage machigi asokpa phibamdo bada mafata saugalibani Majere kari hairi kari tawri haibadi tigalu banatre Priti manawi makutta konsinduna kablakli Hey nangchut payadi de Migi singnaba imungdo da jilinaw gide Thawdo khara dos langsin krabani Hayona da Malia kai leikrage Malia Hoi Malia do Namito gi matong Magi mari makhong amta sai thigat kichi Maga dai leikrage Eris Malia palakpada masano tu chungi Sakangnaba nupa mana pokribadodi hawjiktada china phorupagum tawrakle masado chena phathajareduna nupam na pokre Priti ngakna
Kanai nupa, hayo, nabaigi manang nupa wang thoinara. Erish natte haibago makok to hairakli. Ay adumade ching, ay adumade singna khangreje. Adubu nupa mana puke haibasimade mayek single. Pretty sounding mama pokri, wakala patta bahana khan bahaurakli, mawo yomdudagi tanthorakpaduda mathamoida laman khamning mamadi phaude. Chalo, mabu phangna thiro. Aduga gi khongsidane namsilurula. Ma hek leiba makai, aigi punsina sikrabasone. Sipam khanglarwi dawli. Eriska wari pumba sanaraba matong machegi huduna masapumba sandokre. Hanandagi machiningba manang nupani. Hawjagna hena masando ichang thawgalagli. Asamna Erisna Maliambu thiba hawkre. Somda wangthoi Maliagi marimakong ama thiba hawrakli. Asukkuiba matamsi mana yumdudagi lapthoklubana ngasai lambida ukiba Maliagi masaktuna aroiba oiradra haina khanjaragli. Bye. Itay mado kadai leiramgani. Tasengna ngasai jinglenga lambida leirambadуда khanglamlambadi aina soidana puraklamgadawni. Sangram sa nungaite hainabo kadaida kolaga Maliabu sinaruni. Bye, amta tapthako. Akoy ni jangduna pangnabathisi. Ado waham khadang. Hayo bye. Nang kari hainingi. Aingi ruba tanja mada nang leirambagi mai pakpani. Nang napamba dumag ay tawgi. Sangram nagfit tawragli. Akoy na Maliabu pangnabathire khalasi. Aduga nanggida chawda amuk sinabahay masi nang bupambrane. Icam-cam na nugduna hangnagpawani aduwa manungda bari madi chili. Aruba, yamna khananay nangadaba wa machang khara loto na leiri. Wangthoi saunangbana adu fawyong na lamsaludabani. Aduba sangram na hawdorok pasina magyan lagli. Chume, kadaw nung damana so, dachogi makhada laybiyo haibade kakyaro. Makoldi hen-hen na kalagli. Aduga, mana katay dalaram kani. Lambi lamjaw na mabularam kadra. Makoy mong naso, mabulakshin bidabani. Maral kay susulay jadaba itay mada. Makoy na kulayo na sisinabani. Sangram changsalak do na wangthoi da kolagli. Matay maning ba nangi wakal do ay nathagali. Pari, mabu phang na bathirasi. Ngasay nung til manaw piday nagi mari laynay. Daw na ning nare khang na mangon da lambi da karan tarak padogi mathamoy do nungay daba porakli. Jinglan, para so padraso nangi mit ing tuyam lali. Ay manang nalawriba nupidogi machini khan mangamdaba. Nangi koktabo. Kapi Maliado thengnaruba samnaruba khodeng magse hen loina phalaktrabago. Sanalaimbagi mapapun sibana makharagi kauba hawragli. Bema, Malia, nangbu kadai laigene hey. Maliado mapido shachar taithokli thongnawduda chinsilaga makhara kauribadugi pakhom piragli. Tarega babong. Makara thomna kum tharakpada ure baktaga loinana mama seliptana leirambado. Managduda pot mayam ama leiribada su ure. Maliada nokladuna. Aya, imasya, nila aba. Shida dum leirogo, lao, ay patay bige. Jensenduna mamagi amadi baktagi pochi paibayaba karapairaga imungda pushin biragli. Mamado nokladuna. Ichanupi malay basidi kaya da nungayrese. Nangyambong de. Halagji, thabok mafam de kumnagji. Baktadi tumin nga hayeng namlaga magi kada jangkri. Imaw! Hey, kaino ni henana, adu ka na lahoy diba? Ay kasi, nupigi firol ngagda. Maliado ikaw thoglu rey, adu na shet lang nalaka ni haybadi khanglu dabani. Lema nga mapagasan na, bagtagi kada magi ka oy hankibani. Maliado maray tingthog na, Imasya, ay nasyoy bani. Ay kaming hawdri, ay kahong lukiki. Mathagta ng hawraroy batago, jen katkri. Hayma, tap na tawro suyaba ni ko. Noy ani gado, marang ko kangawi ko. Matay manaw anido, nogto na yeng nagalay hawri. Somda bembem, kalagpe na nogli. Pare, kaya din ngay re. Mamaay ka po ning jabani na, hawjik tiloy re dana. Selpom na mag, minaloy na hadpi kraba na tro. Kana sulay te kang duna, magitok pa malawri ba ni. Jinglendo kadom da gino, put pausilagli. Samang na magi kari do kam naga, ing natam na fawchang nagdri. Hek da law hawragli. Ima, ako'y din nakadalige. Bemem boboda ingit ama tawraga michi kachili. Urida na, may danit lagala isa. Jinglenda mo onsila do na, khangdi. Ay babampa na ragalay ba miro? Masyapom na magloya dana, hawjik ti mangtay. Mana pusin do daw, agilaw ingkol pa yon do na, paisa thadaw raga, hawjik ti loya dana. Dayna sa kadom da gino, sawrang hayrang tawraga jangak paga, mapachap chana kre. Hey, nagalay chaloy.
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯥꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯣꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯜꯂꯒ ꯅꯆꯤꯟꯒꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯒꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣꯌꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯎꯗꯦ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯡꯂꯤꯅꯦꯅ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯤ ꯊꯛꯇꯕ ꯌꯨꯗꯤ ꯊꯛꯄ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯅꯨ ꯌꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯩ ꯊꯛꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯛꯑꯣꯕ ꯁꯤ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯃꯦ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯣ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯇꯦꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯣ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯛꯄ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯖꯣꯜꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯥꯕ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯍꯩꯅꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥ ꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯁꯅꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯂꯃꯨꯛꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯎꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯃꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯅꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯩꯌꯣꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ
ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯦꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯀꯅꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯅꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯈꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯛꯄ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯠꯀꯗꯧ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯈꯨꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯔꯦꯝꯈꯛꯀꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯗꯕꯅꯦ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯂꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕꯁꯨ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯂꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯂꯥꯎ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯕꯨꯡꯉꯩꯅ ꯐꯠꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯆꯜꯗꯣ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯈꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯗꯥꯖꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯔꯣꯏ ꯁꯤꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨꯅꯦ ꯂꯝꯍꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯩ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯀꯞꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯀꯞꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯗꯥꯆꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯕꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯕꯛꯇ ꯀꯣꯂꯣꯝꯗꯣ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯆꯧꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯕꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯀꯦꯁꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯕꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯐꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯍꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯇꯣꯔꯆꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯕꯛꯇꯅ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯁꯨ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯕꯛꯇ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯕꯛꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯕꯛꯇ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯕꯛꯇ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯝꯍꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯋꯥꯡ ꯁꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯕꯛꯇꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ